Төрөөбүт дойдубут барахсан Ханнык да тыллары сааһылаан, тапталы ситэри эппэппин. Төһө да хоһоону хоһуйан, кэрэҕин ситэммин туойбаппын. Төрөөбүт дойдубут барахсан, эн миэхэ ураты күндүгүн. Хас кыһын, хас сайын ааспытай, сыл-хонук сүүрүктүү сүүрбүтэй, төһө хаар түһэн уолбутай, сирийэ иэнигэр иҥпитэй, төһөтө айылҕа тылларын мин кутум долгуйа күүппүтэй. Сайыммыт сүрэхпин абылаан, күнтэн күн киэркэйэн иһэҕин. Олохтон дуоһуйбут кыыс-дьахтар үөрбүтүн санатар курдуккун. Бу кэми бэс ыйын бүтүүтүн олус да мин таптыыр эбиппин. Ирина Колодезникова ымы хоһоонун аахтым сигийэ.